Iya, Jack. Cia. Cia, Jack. Terus. Ayo, Jack. Cia. Terus, Jack. Nah, sadiki, sadiki. Iya, boleh, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Pas. Selamat pagi. Selamat pagi, selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Salam kompak. Asik sekali. Apa kabar, Lo? Kabar sama deng tu hari jo. Baku dapa lagi torang. Iyo. Acara Baober. Saban hari Senin sampe hari Jumat. Sampe hari Jumat, kecuali tanggal merah. Tanggal merah, hari libur. Iyo. Masa ngoni libur kong torang nyanda? Iyo, eh. Iyo, to? So musti ja pake-pake libur le, do, eh. So musti istirahat itu perlu, lo. Ah, betul. Dong bilang feresing sadiki. Feresing sadiki. Feresing itu berarti knalpot racing. Karena bajalang di jalang, polisi prit. Nah, betul. Sama deng kalamaring, to? Iya, apa, lo? Eh, sama deng kalamaring. Sama deng ini berapa hari ke depan, to? Iya. Jang coba-coba ngoni. Udah. Operasi patu. No. Nyanda brani nyanda patu, lo, langsung prit. Langsung gargaji. Gargaji. Apa SIM, dang? STNK, mana? Iya, to? Samua, lampu. Lampu. Eh, lampu kan so musti manyala sekarang, to? So musti. Kecuali lampu sein, ngana mo balewat belok kiri atau belok kanan, baru ngana kase sein. Iyo, itu no tu maksud. Kong, bagaimana perjalanan hari ini? Perjalanan. Mar tumben ini, talia rupa pagi-pagi sekali so ada, no, Aduh, capat sekali. Memang so biasa tarlambat lantaran macet. Ini Utu memang bangun 4.30 sto. Aduh. So basiap. Aduh, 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 kita masih di awan-awan itu. Bukan main. Kiapa kong sampe terlambat? Ih, memang dari Tondano, Tomohon, memang katu ada Utu lia dang di ada apa, pengawalan kata. Ada pemandangan. Ada dorang ja bajaga-jaga, penjagaan. Oh, penjagaan. Di tiap-tiap pertigaan perampatan. Kiapa dong so musti bajaga? Kiapa lantaran ada operasi katu patu. Oh, iyo kote. Pagi-pagi kan anak-anak sekolah so banya, lo. Oh, iyo, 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 betul, betul, betul. Beda katu deng tu hari. Iyo, beda tu hari kan nyanda, masih libur. Ah, iyo. Jadi biar polisi-polisi, apa, dinas perhubungan, biar dorang tidor sadiki lama, nyanda apa-apa, mar ini. Mar lebe bagus kwa hari-hari bagitu, supaya kan boleh mo urai itu kemacetan. Jangan sampe kwa lantaran ngoni pe komandan mo lewat, kong ngoni cuma so jaga-jaga komandan tu perampatan, eh, awas, jangan sampe macet, komandan mo lewat. Betul. Pagi, iyo, pagi-pagi ngana lefran pigi jo, pi bajaga. Iyo, dia bilang, "Opo, biar supaya ngana pe kerja ada taisi dang bukti. Pigi jo, biar cuma 1-2 menit ngana pigi kong ba selpong." Eh, jang lupa. Ngana musti selfie, selpong kamari, iyo to? Supaya ngana dorang tau biasa bermain pingpong. Mar nyanda katu itu dulu-dulu. Aman tadi bajalang maso Manado. Eh, kasiang, serta pe baku dapa kamari di apa dang, di Bumi Nyiur, kong ka atas SMA 7. Ye, so macet. Idih, biar pagi lo. Padahal pagi-pagi sekali reken, kang. Oh, dodo. So nya batidor, so nya anak-anak sekolah. Itu no, yang kita heran. Masa pagi-pagi komang. Biasa kan kalau pagi-pagi itu macet belum ada dang. Ada macet. Pagi-pagi so mulai, no. So dapa tako komang. Padat. Nyanda ada le kok petugas di situ. Oh, masih tidor. Atau baru da mandi? Biasa tumben komang. Biasa tu lalu-lalu dang. Waktu orang pe apa, Pak Kapolres Kota Manado ini, Polresta Manado. Dia ja kase-kase petugas di situ banyak tu hari untuk ja lewat. Mar ini belum ada, belum stop. Bukan nyanda ada, belum ada. Mungkin dorang masih dalam perjalanan. Iyo, di situ kalau ada petugas, dorang ja ator tu. Ada tu orang mo naik kamari gunung, tu dari kamari SMA berapa itu, SMKK atau apa. Dari kiri, dari kanan, dari bawah. Iyo. So pe banyak, kang. Mar tadi, aduh, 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 memang, apalagi mo naik gunung itu lo. Hati-hati. Iyo, itu mo nae-nae apa dong bilang, Kandep itu ka apa itu? Iya, Kandep. Mo tembus SMA 7 itu to? Jangan sampe ilang slak di situ. Aduh, kasiang banae gunung, le ngana kong baru belajar oto atau belajar motor. Aduh, kong dia ta mundur ka muka. No? Kage le banya tanta-tanta ada jalan sehat, ada bajalang, kong ngana kurang da haga kiri kanan. Iyo tu. Ngana lia tu pemandangan yang indah-indah, kong ngana ta mundur. Nah, itu. So musti hati-hati sekarang. So musti bae-bae. Sedangkan tadi kita ada kamari saja di apa, di seputaran Tikala situ memang so mulai bamacet-macet, so pe banyak. So mulai banyak. Iyo. Itu sama deng tong da bacarita kalamaring. Ini Manado so lebe kacili. Tu jalang-jalang so lebe abis. Dong bilang, so mulai tikus ja renos. So lebe kacili ni jalang-jalang ni, entah kiapa sto. Mar jalang sama jo dari dulu, cuma nyanda tatamba sto lo. Atau itu, kang, so, oto yang tatamba. Oto, kang. Kong dengar-dengar le ini kata so mo ada apa tu, tu sama dengan bemo. Sama deng bemo. Sama deng bemo dang. Bajai. Oh, bajai. Ah, iyo itu. Iyo, kata dengar-dengar kata itu. Tadengar no. Iya, do. Bukan main. Sedang bajai di kota Jakarta so ada peralihan. So mulai dihilangkan dang. Dihilangkan? Berarti tu bajai-bajai Jakarta dong so mo bawa di Manado sto. Ya, itu sto, kang. Dong so mo kase pindah kage. Tu hari no Utu da lia dorang da taparkir-parkir, hampir baku dekat di kantor wali kota situ. Utu bilang, Utu kira le apa, keong atau apa dang, biasa to. Mar Utu kira kolombi atau apa. Mar katu memang pe gaga no. Memang katu, namanya lo kalau baru, kendaraan samua kalau baru. Masih mangkilap-mangkilap tu, aduh. Paling kalau baru tu bajai dalam hati dia bilang, "Ku coba bertahan." Berapa tahun jo kita jadi besae kembali. Paling orang kalau mo nae itu, sebelum nae dong samua, selfie dulu, pang. Ah, iya. Mar tu hari dorang bilang kok samua kata dioperasikan di Kota Manado, mar. Ya, do, bagimana, eh? Utu tanya-tanya pa anggota DPR, dong bilang, "Ih, belum te ka sana, torang saja belum apa, belum ada rapatkan dulu." Iyo, to. Iyo, itu kata tadengar belum da izin, ka bagimana itu. Sedangkan belum apa, belum ada bajai, cuma oto deng motor saja so macet skali no, tambah deng, tambah deng bajai. Aduh, kasiang. Ya no. Berarti Udo semua ada saingan. Nah, Udo, torang pe tamang Udo, dia kan tukang ojek pangkalan. Iyo, so mo kurang kasiang depe pendapatan. Pendapatan. Lantaran bajai kan dorang bilang kata mo maso lorong-lorong. Tu dia dengar-dengar dang, mo maso lorong-lorong. Iyo. Jadi kasiang so mo mengurang. Ya, ya. Jadi dorang nyanda mo sampe di tenga kota dang. Cuma di pinggir-pinggir. Ah, kurang tahu le komang itu. Atau boleh sto kok, mar kalo cuma di kampung-kampung begitu to. Kampung-kampung, iyo, di seputaran lorong ka lorong boleh lah. Mar katu sama jo, biar di lorong ka lorong kong kasiang tu ojek-ojek dang. Ojek dang, dorang kasiang itu ada dorang pe komunitas atau apa. Iyo, mar paling kan, paling dorang pe anggapan sama-sama kok mancari. Itu no. Nah, itu le. Mar untuk dengar-dengar juga tu ada bacerita deng polisi-polisi, dorang juga katu nyanda talalu suka bajai itu ada di sini. Iyo. Mar ya, nah, sapa tau no, bagimana jo dorang pe keputusan. Yang penting katu itu, dorang bilang bisa membantu untuk masyarakat. Iyo toh. Dong, apa ini tadengar kata baru mo di Sario deng Malalayang kata. Oh, depe trayek pertama. Mar musti da izin. So itu. Lu tangana tau jo orang-orang Manado. Mangkage samua. Oh, apa dang? Dan tu dong pikir, "Aduh, mo coba dulu nae bajai." No. Dorang orang-orang kasiang-kasiang. Kadang-kadang di pangkalan itu orang pasar, pasar, iyo tu, ojek, ojek, ojek. Oh, nyanda, bajai. Itu. Mar biang kalo bajai le itu, depe keuntungan laeng itu le katu. Memang terlindung kalo dia ujang rinte-rinte. Toh? Betul. Oh iyo, ada panutup. Mar katu ya, bagimana, eh? Pokoknya menyesuaikan jo no. Batunggu jo, batunggu jo bagimana tu keputusan kan. Bagimana depe keputusan. Sedangkan dulu kan tu ada tu ojek di pangkalan yang tu ojek online kan. Iya, iya, iya. Itu ojek online saja pe baru mo muncul-muncul. Iya. Oh, kan dulu ja dapa dengar, jangan coba-coba maso di lorong sini. Tapi daerah ini. Oh, iyo, ngana maso oke, mar ngana kaluar, selesai. Nah, toh, akhirnya sekarang kan jadi bagus jo dong pe pergaulan. Iyo. So baku tanya tu, "Berapa pendapatan?" Iyo tu. Aduh, so jam bagini, masih bagini. Nintau ini kita belum bayar ni kredit motor. Ya, itu tu. Iyo, itu no. Rencana itu kata mar, memang katu banyak penolakan. Iya. Biasa kalau pertama bagitu tu, kang. Penolakan-penolakan dulu. Iya. Lama-lama kurang mau menyesuaikan bagaimana. Menyesuaikan. Sapa tahu katu no tu bajai-bajai. Yang penting katu tu bajai-bajai tu bajai-bajai baru. Nah, iyo itu. Jangan kamari tu kase kamari tu bajai kong. So tu bajai-bajai tua ya. Iyo. Dorang kira ini tampa sampah ni Kota Manado ini. Baru mo dengar saja depe babunyi kan ribut skali. Udah ribut skali, kong pe baasap skali. Mar itu sto dulu-dulu, mar sekarang kan so baru, so gaga, so canggih. Canggih skali, depe warna saja so bagus. Pokoknya so gaga dang. Mar ya batunggu jo, torang le so bacirita. Neh? Oh, iya, belum lah salam kama. Mo menyapa dulu kan. Iyo. Selamat pagi samua. Selamat pagi samua yang ada badengar RRI Pro 1 Manado. Iyo. Torang di acara Baober ini. Betul. Bacirita-bacirita. Yang so mo mulai mo pi karja, mo pi skola, mo pi pasar. Pi pasar, so memulaikan itu aktivitas kerja. Iyo. Semoga jo tu apa yang pekerjaan yang ngoni susung, program kerja, rencana kerja, boleh berjalan dengan baik. Boleh lancar. Samua aman-aman, lancar-lancar. Yang boleh sukses hari ini. Boleh sukses lo. Yang penting kwa, di mana ada kemauan pasti ada jalan. Iyo. Di mana ada kemauan, dong bilang, di mana ada tanah, di situ ada jalan. Ah, betul. Ada barang, ada doi. Ada barang, ada doi. Kamu balik kan? Ada doi, ada barang. Tong mo menyapa katu dari yang paling atas dulu, kang. Torang pe pemerintah pusat. Iyo, torang pe Pak Presiden. Wakil Presiden. Torang pe kabinet, apa, merah putih. Merah putih. Anggota-anggota dewan. Anggota dewan. DPR, MPR, DPD. DPD. Baru torang turung di torang pe daerah. Daerah-daerah. Provinsi Sulawesi Utara. Torang pe Bapak Gubernur deng Wakil Gubernur. Wali kota, wakil wali kota. Wakil wali kota. Apa, bupati. Bupati, wakil bupati di kecamatan. Kecamatan, iyo, Pak Camat, wakil camat, Ibu Camat, Bapak Camat pokoknya. Iya. Lura-lura, maweteng, kapala jaga, kapala apa le? Ya, yang penting jang kapala batu. Kapala lingkungan. Bukan cuma dorang le tu, dong pe anak-anak buah ja badengar. Dorang pe aparat-aparat. Dorang bilang, SKPD dang dong bilang. Musti katu ja sapa pa dorang. Kepala-kepala kantor, kepala dinas. Kepala dinas. Dorang bilang, sekretaris-sekretaris daerah. Sekretaris daerah, betul. Sekprov, ih, torang pe anggota-anggota dewan daerah le. Oh, iyo, samua pokoknya. Yang ada, yang sementara ada badengar di oto. Iyo. Jang lupa torang pe apa? Pe dokter-dokter, oh, iyo, perawat-perawat, nurse-nurse. Iyo to? Samua, samua. Samua, ya, guru-guru, dosen-dosen, bidan-bidan. Iya. Yang ada babajaga di puskesmas, puskesmas. Ah, pokoknya samua. Pokoknya samua, no, anak-anak sekolah. Sekolah. Yang ada sekolah deng nya sekolah. Yang ada babadengar di oto. Di oto, di motor-motor. Ada babadengar di pasar-pasar, terminal-terminal. Di kantin-kantin. Kantin-kantin, kantin pembangunan. Iyo. Selamat pagi. Baru di mana lagi? Di kobong-kobong, kobong pece, kobong kering. Iya, yang ada di parao-parao. Di pante-pante, kang. Di kapal-kapal, rompon, rakit. Pokoknya samua ada. Samua. Ih, katu deng torang pe penjaga-penjaga keamanan. Iya, selamat pagi samua. Torang pe TNI Polri. Iyo. Angkatan Laut, Udara, Darat. Darat dan kepolisian. Kepolisian. Deng torang pe Pol PP le. Pol PP yang bajaga-bajaga. Bajaga-bajaga. Samua jo yang badengar. Tong pe orang-orang tua, oma opa. Ah, semua lebe panjang ni lo ni syafaat. Tanah, apa, tanta-tanta, om-om, nyong-nyong. Oma-oma, lansia-lansia, opa, iyo, kote kang. Betul le so ja ba lupa-lupa sadi. Anak-anak le katu. Selamat pagi samua. Samua pokoknya yang badengar, kang. Yang dalam perjalanan, hati-hati di jalan, semoga tiba dengan selamat. Iyo, yang ada sementara minum kopi. Yang sampe tatigo. Nah, biasa kan kalau pagi itu identik deng kopi. Kopi. Campur sana susu atau kase gula, jang terlalu banyak tu gula. Jang so mo jadi pabrik gula. Jang so mo babifi. Bagitu. Lo, ngana kan penyiar. Utu ini mantan penyiar. Nah. Dulu kok torang kan di RRI, kalau malam-malam ada tu acara. Mar ini kok cuma cerita. Ini kan cuma cerita. Ini acara-acara. Dulu kan ada tu acara telepon-telepon. "Halo, selamat malam, Om Alo. Boleh mau pesan lagu?" Iya, toh, ada tu bagitu toh. Boleh. Lagu apa? Oh, ini. Mau kirim jo, kirim for ini, ini, ini. Dulu dang torang. Entah RRI sekarang so masih ada tu. Iyo, masih tetap. Itu yang dorang tunggu-tunggu, kasiang. Oh, itu, ini le kan pa torang juga ada tu pengumuman-pengumuman. Oh, di kantin-kantin. Iya, tu pengumuman dang tu dia bilang tu pengumuman, oh, dari Oh, pengadilan. Pengadilan. Oh, ada itu, masih. Umpamanya ada barang hilang. Iyo, masih orang hilang, ada. Orang hilang. Pokoknya ada pengumuman apa saja ada pa torang sini. Kok ini kok ada tu hari tu, ada kote ini orang ini, ini umpamanya ada rupa ngana dang, Alo. Ngana kata ada apa, ada Ada ilang akang barang. Ada ilang akang barang, bukan, umpamanya ini dang, umpamanya, apa itu, ngana ada ilang akang barang. Nah, kong? Kong kita da dapa, Utu dapa dang. Kong Utu langsung batelfon. "Halo, selamat malam, RRI." Malam, malam. Deng sapa di mana? Ini dengan apa, Utu? Iyo. Kiapa tu? Iyo. Napa kok kita ada dapa dompet di jalan? Oh, kong? Iyo. Depe isi ada doi de berjuta-juta. Aduh, banyak itu tu. Depe ada kartu kredit, ada voucher belanja, ada KTP, ada SIM, deng STNK. Depe atas nama kasiang umpamanya, Bruri umpamanya Bruri, ini. Kong? Kong? Iyo, kong tu rupa ngana bilang, "Oh, kasiang, untuk buka main ngana pe jujur skali." Iyo, to, biasa kan banyak buka main. Kalau tu babagitu luar kan biasa. Kalau tu babagitu, apalagi depe isi juta-juta di dalam. Ya, no. Iko ilang itu. Jadi dia langsung umpamanya Mar biasanya tu babagitu itu satu dalam 1000 itu. Iyo. So itu tu rupa Oh, apalagi zaman pe susah-susah bagini, kasiang tu. Rupa penyiar bilang, "Aduh, buka main komang ngana ini, Utu. Oh, iyo, pe jujur skali." Pasti torang mo angka-angka pa dia. Jadi ngana ini batelfon pa kita di studio, ngana mo kase umumkan. Kong ngana mo kase pulang dang itu dompet. Memang susah skali mo dapa orang jujur rupa ngana. Nah, dia bilang bagitu ni penyiar. Ah, kong? Iya. Kong Utu bilang bagini, "Oh, nyanda, nyanda penyiar. Kita cuma mo bilang pa Alo. Ah, kiapa? Kita mo pesan lagu. Lagu dari Panbers. Relakanlah." Aduh, penyiar bilang, "Aduh, kita kira ngana mo kase pulang." Ternyata kote dia cuma kase bilang pa ngana yang ilang itu dompet, kata, "Relakan." Relakanlah. Aduh. Memang kan, samua banyak tu bagitu. Banyak, kebanyakan kok torang umpamanya, torang ja badapa apa-apa dang dompet. Mar kebanyakan itu kejadian-kejadian bagitu, itu ja jadi kasiang pa tu ojek-ojek online. Online. Tu driver-driver online dang. Iya, iya. Ada tu yang langsung ja kase pulang. Iyo, ada tu so nyanda. Ada tu pura-pura lupa. Ada tu rupa tu batelfon tadi, no, pesan lagu Relakanlah. Iyo, kurang dia bilang, "Ya, relakanlah." Kalau ada kembali ke, kadang-kadang ada di oto, oto apa itu dorang bilang di online-online kan. Dorang katu ja kase pulang tu. Mar, ya, kadang-kadang jo sudah. Banyak tu di pinggir jalang, dapa ke sana dompet, mar depe isi so nyanda ada. Ya, do, eh. Bagimana, eh? Aduh, mar kok tu, ini kok kita da pikir-pikir ini. Kiapa, lo? Itu di rumah, di rumah pa kita, dang. Iyo, ada apa? Ta saban mo maso kamari, aduh, rupa so bobo skali ini. Apa itu? Tu sampah kasiang. Aduh. Aduh. Kiapa belum angka-angka, so? Iyo, do, eh. Nintau dorang ja maso le kwa lengkali amper siang. Orang masih falao samua dong so maso. Pa ngoni kwa satu minggu berapa kali angka? Ah, itu bukan cuma satu minggu. Ya. Lengkali 2 minggu nya ja dapa lia. Atau sto dorang ja datang, mar dorang masih mambuta samua. So itu. Amper-amper siang le kwa dorang. Pernah kwa, pernah toh kita lia sandiri. pas waktu di rumah ada acara waktu itu. Iya, iya. Oh, dorang ja angka amper siang kalau tu di tampa pangkalan sampah bagitu dang. Oh, tampa dong bajalang ka rumah-rumah dang. Nintau mungkin ini petugas ini memang, apa kata, amnesia ka insomnia. Bagitu. Pagi-pagi sekali. Ta bilang, "Ih, wah ngala, par 3.30 so bajalang, so bajalang. Rajin sekali." Iya. Padahal kadang-kadang kan tu depe sampah sto mungkin di dalam. Iyo. So itu no. Deng kwa dilema dang, bagimana, eh? Kalau torang so mo gantong di pagar, so mo taru di jalang, ya do, eh. Binatang so mo bacakar akang. Se ambor. Iyo, tikus, anjing, atau apa. Kan ada aturan to. Buang sampah itu kan jam 6. Iyo. To? Jam 6 sampe jam 6. Dorang datang angka. Ini, wah, ngali jo, belum jam 5 lengkali dong so maso. Torang do, eh, masih ada mambuta. Kage lo sto ngana ja malas ja bayar depe retribusi sampah. Odo, eh, rajin do, eh. So itu, no. Rajin ja bayar. So itu lengkali tu tanta-tanta kurang ja baku feto. Aduh, torang do pe rajin babalas ngoni, bayar ngoni. Coba torang terlambat bayar, ngoni kurang bafeto. Mar, kalau ngoni terlambat angka, nya pernah torang bafeto. Betul. Eh, mar, sedangkan babayar sampah le, kwa sekarang so musti hati-hati. Lantaran? Iyo, lengkali dong ja, mungkin dong pura-pura lupa atau dong mo tes atau memang dong mo sengaja. Oh, di situ. Rupa bagini dang. Rupa bulan-bulan Mei kita so bayar to. Depe berikut dong tagi ulang bulan Mei. Eh, ada depe tulis. Iya, ngoni kebetulan kan ja dapa kartu. Ah, ada ja dapa tu karcis. Oh, iya, kalau pa torang di Tondano ada kartu. Jadi so tulis no. Oh, so langsung cek situ. Keluarga ini, bulan Juli sudah, bulan Agustus, umpamanya ini sudah, September sudah. Jadi kalau dia mau bilang, "Oh, tagi akang bulan apa?" Nah, oh, kalau so dapa tahu di situ. Iyo. Soalnya pa kita kok tu hari bagini tu, pas kita memang nya dari rumah, kita ada tugas malam to, sampe depe besok. Kita pe sampe kamari da mo dudu mo makang, kong kita dapa keker bagini, apa ni karcis ni dia kong ta lia ulang. Oh, hah? Retribusi. Bulan Mei. Kong ta cari tu yang depe bekas. Depe berkas-berkas dang. Eh, napa bulan Mei so bayar? So bayar. Aduh, bagimana ini? Iya. Bagitu. Berarti bulan depan jang brani ngoni bayar. So, bagitu. Iya, so ada pa kita. Apakah dorang lupa atau da ganti petugas, atau sengaja, atau bagimana? Kalau kok tu retribusi nyanda ja tadata butul berarti. Iyo, nyanda ja tadata. Itu kok kalau pa torang dang di Minahasa, itu ketu ada tu dia, jadi ada buku pa dia, ada buku pa torang. Ah, sebenarnya bagitu, kang. Mar, lengkali le katu kita ja lia, ja dapa sayang le katu dorang. Iyo. Ja dapa feto. Oh, mo bayar-bayar apa le? Ngoni ja datang angka. Ah, so itu no, tu pada kasiang dorang. Atau lengkali dong ja bilang, "Oh, sudah, nanti ngoni bale ulang jo besok lusa." Memang, bale akang jo kalau ada le. Memang katu dorang juga kadang-kadang rajin, kadang-kadang malas ja baangka. Mar, jangan juga katu juga bafeto akang, lantaran dorang juga amper siang so ja angka. Iyo. Iyo. Biar cuma masih kadang-kadang. Kadang-kadang. Mar lengkali tu jam le, lengkali nya ja tapas to. Masa kok orang masih da Ya, masih tidor samua kok. Iyo, semua batok. Sampah, sampah. Biasa kok dorang bataria bagitu to. Sampah. Torang, pa torang kok nya ja bataria sampah. Cuma ja dapa dengar dari depe babunyi. Oh, depe oto. Oh, ribut skali depe motor. Oh, depe. Aduh. Tu motor. Eh, kala bajai pe babunyi. Aduh. Dia so ribut kong dia ja klakson-klakson lagi. Iyo. Tit, tit, tit. Kage le bajai maso, dikira bajai, berarti tukang sampah ini. Beda-beda tipis berarti jauh bajai deng tukang sampah. Aduh, apalagi kan sekarang kan so lebe sibuk-sibuk to, anak-anak sekolah so mulai tahun ajaran baru. Jadi memang, apalagi sabantar to. Torang pe topik kote hari ini tentang MPLS. Ngana so bicara anak-anak sekolah baru untuk ta ingat. Itu no ta pe maksud. MPLS, ada tu dong bilang MPLS ramah. Ramah dan kreatif. SMA deng SMK. Iyo, Sulawesi Utara. SD, SMP, SMK, so mulai maso to tahun ajaran. Iyo. Apa, sekolah rakyat? Sekolah rakyat so mulai dari tanggal 14. Jadi itu masa pengenalan lingkungan sekolah sto kang itu. Oh, ta kira musim persekolahan. Nah, ngana kira ini musim pengucapan. Oh, iyo, ngana kira musim pengucapan lingkungan sejahtera. Iyo, MPLS, kata, MPLS, betul, betul, betul. Masa apa, pengenalan lingkungan sekolah. Nah, biasa kan kalau masih anak, pe maso jo kelas 1 SMA, atau pe maso dari kelas 1 SD, SMP, SMA. Dorang kan katu masih bingo to. Kelantaran itu kan suasana baru. Betul, betul. Ini katu supaya ini program MPLS ini katu ini sebenarnya pengganti, kalau rupa dulu kan dia pelonco-pelonco. Pelonco-pelonco. Sekarang so nyanda. So nimbole bagitu. Mar kalamaring Utu da baku iko kamari deng apa, ada tu anak-anak, dorang ada, kalau tu cewek-cewek dang, tu putra, putri-putri, dorang ada len dua, kong ada apa itu, cako, berarti kong pake trikis merah putih. Oh, iyo. Berarti kan Berarti diharuskan. Iyo, toh. Oh, itu masih. Dia berhenti ko amper mo tanya, "Eh, sekolah di mana, Dek?" Cuma lantaran Utu lia dosa jam solat. Oh, itu masih maso tetap peloncoan itu. Iyo, berarti. Iya, do, berarti masih dang itu. Berarti Utu nya Padahal kan untuk tahun ini kan itu depe nama MPLS Ramah. Iyo. Ramah dan kreatif. Ah, mungkin dong bagi di kreatif. Dia kreatif. So talalu kreatif dorang. So musti pake lin. Iyo, iyo, apa dia bilang lin itu kan? Lin, lin. Kalau rupa dulu-dulu dia bilang kwa lin. Tu kira trikis atau iyo, Pak, Utu kira, oh, itu kan so nyanda, ah, pita. Utu kira so nyanda, mar nintau mungkin. Oh, ternyata masih ada dang. Mungkin katu, mar mungkin katu tu anak sto memang ada suruh pa depe mama, "Cako akang kita pe apa, kita pe rambu." Supaya kong biking dua cako, kong pake akang kamari trikis merah putih apa. Mar Utu lia tiga anak itu da baku bawa. Oh, sama-sama seragam dan dapa lia. Seragam putih abu-abu. Berarti memang da dapa suruh. Da dapa suruh. Di 17 Agustus sana, lo. Baiknya, bae komang ja rupa dulu kan ja suruh bawa sosapu, bawa tampa sampah, bawa bunga, bawa bunga, bawa ember, sosapu, ember. Bawa apa itu tu, ja tulis welcome itu for ja seka-seka kaki. Ah, iyo, betul, betul. Iyo. Kese-kese kaki. Ya. Goso-goso kaki. Goso kaki. Oh, dulu ja baku bawa, dia ada apa? Dulu kan tu pelonco-pelonco. Eh, sapa brani datang terlambat? Iyo, tu. Oh, ibu guru atau bapak guru kase suruh lari baputar ini sekolah. Apa dang? Berani ngoni nya bawa ngoni? Nya bawa. Ada ngoni punya. Ibu, ngoni nintau ibu guru pe sasapu so patah ada dua di rumah. Apa dang? Nintau ibu guru kote bajual sasapu di Itu le. Wawarong. Mar lengkali komang ta ja lia kan, mar ini so jarang ti si kita dapa lia. Lengkali kita ja dapa lia bagini dang. Rupa kita mo pi babli ikang atau mo pi babli tinutuan. Iya, iya. Ta lia, ih, kiapa ni anak-anak sekolah so takumpul sini? Ta tanya no pa dorang, "Eh, ngoni da belajar, da sekolah atau libur atau bacaong ini?" Ah, itu. Ibu guru da suruh. Oh, daripada Ongku enci da suruh kwa. Ya, do e kong pe anak-anak kacili. Iyo, paling ibu guru bilang, "Eh, bungkus kemari, ne." Atau bawa apa, pinjang kemari piring. Iyo, mar sekarang rupa so jarang. So jarang tu. Bulung sto. Belum, lantaran baru. Sementara ko MPLS ini lo, sasadiki le palingnya. Sapa yang tulisan bagus, kang? Iyo to. Coba tolong tulis akang dari halaman 5 sampai halaman 9. Tunggu ndak lama ya, ungku da mo pi situ. Iya, kalau so kelar, cari jo pa ibu guru ada di belakang pintu. Mar so nyanda bagitu. So nyanda, kang. So nyanda talalu. Sekarang MPLS itu, dorang so banya-banya kegiatan. Oh, iyo. Iya. Jadi dorang banyak kegiatan-kegiatan di sekolah untuk memperkenalkan katu sekolah, depe lingkungan sekolah dang. Iyo, iyo. Baik itu dong bilang, ngana musti mungkin ada olahraga, ada kerja bakti. Nah. Nintau ini MPLS ini apa gimana dang depe cara? Itu MPLS itu kwa, itu MPLS Rama itu meliputi untuk penguatan implementasi tujuh kebiasaan anak Indonesia hebat. Oh, apa-apa itu lo, tu tujuh? Itu penguatan kegiatan pagi ceria, penggalian minat, bakat, potensi murid. Pokoknya samua melalui pengenalan kegiatan ekstrakurikuler. Ekstrakurikuler. Ekskul dorang bilang. Ekskul. Kong yang penting kata bagaimana supaya sejak awal mo tanamkan kesadaran for samua murid, penting untuk menuntut ilmu. Oh, bagitu dang. Dorang ja kase menempuh pendidikan. Jadi musti ada, ade-ade, siswa-siswa, ini ngoni mo menuntut ilmu ini penting sekali buat ngoni pe kehidupan berikut. Betul. Kalau ngoni so lulus dari sini, ngoni bisa apa, mencari pekerjaan, bisa melanjutkan ngoni pe studi. Betul. Iyo, toh. Jadi supaya kalau rupa tu murid-murid baru dang, toh, biasa kan kalau baku dapa deng kakak-kakak kelas, oh, tako. Tako. Senior ini. Senior. Mar sekarang nyanda kata, supaya kata menciptakan keakraban. Akrab. Nah, bagitu. So itu ramah dan kreatif. Iyo, toh. Makanya sabantar mo hadir itu narasumber kapala-kapala. Oh. Kapala-kapala sekolah. Kapala-kapala sekolah. Kepala sekolah dari mana itu, Lo? Itu ada dari SMA 1 dengan SMK 1 Langowan. Oh, SMA 1 Negeri Manado dengan Kepsek SMK Negeri 1 Langowan. Iyo, deng ada depe murid le. Oh, itu depe peserta MPLS berarti, kang. Depe peserta. Dorang mo baku-baku, nanti batanya no bagimana depe perjalanan MPLS ini bagimana, lancar-lancar atau bagimana? Tu SMA 1, SMA Negeri 1 Manado pe kepala sekolah, itu kwa Pak Jemi James, apa, Jermias, S.Pd. Iyo, tu Pak Jemi itu. Iyo, dia kepala sekolah SMA Negeri 1 Manado. Dia no tu mo datang kamari. Kalau kepala sekolah SMK Negeri 1 Langowan, dia Ibu Artini Ngadio Rejo, M.Pd. Betul. Paling mungkin mo melalui via Zoom tu dia. Iyo, kong sebentar tu ade dari MPLS dia tu siswa ini. Siswa. Paling siswa SMA 1 paling. Iyo, ade Ripka Boseke. Mo baku tanya paling pengalaman. Bagimana? Bagimana? Serta ngana ada hadapi ini MPLS. Nah, dari SD ka SMP, SMP ka SMA bagimana? Bagimana depe perbedaan-perbedaan? Iyo, mar nanti dorang iko sabantar. Iyo, sabantar. Jangan ditanya bagimana. Jangan batanya tu atau Alo, bagimana ngoni pe apa MPLS? Torang beda de dulu deng sekarang. Iyo, so lewat. So lewat. Kalau torang sama di Baplonco. No, oh, torang dulu. Sampe ja maraya di PC tu. Sama deng tentara-tentara. Tiarap. Kong gigi, Utu pe paling suka lo, dulu kalau dia mo baplonco, tu ada rupa batang macis lidi dang. Dia kase gigi kamari di gigi. Kong baku over. Utu suka skali itu. Apalagi tu, bagitu, eh. Iyo, Utu pe sebelah itu. Paling suka paling kalau baku sei deng cewek, iyo tu. Aduh, memang dong. Mar sekarang so nyanda ada tu bagitu. Itu dulu-dulu kwa. Iyo, plonco-plonco. Jang coba-coba sekarang. Dulu lo kalau terlambat, ya kase orang tua kase yang ada setrika bae-bae tu celana dengan baju, serta terlambat, dong sirang kamari de aer. Apa dang? Ih, sama kita le dulu bagitu. Pernah satu dua kali kita. Ngana pernah le dong sirang de aer? Bo, dong sirang bukang pake ember. Pake selang. Mari, mari sini ngana. Iya, iya. Ta kira apa dia? Ta pikir ni mener mo ukur ta pe calana. Dia tarik bagini ta pe calana, kong dia isi tu selang. Waduh. Pokoknya tu selang, de pe aer. Ngana taru ngana pe jari bagini, talempar ngana pe jari. Cap kencang. Oh, cap kencang. Maksudnya, kalau dulu juga ada tu bilang, "Oh, terlambat." Tu paling ringan kok tu mo bikin bersih WC. Oh, itu betul. Iya. Paling ringan itu lo. Untuk rasa dang, pengalaman. Pernah le bagitu. Iya. Jangan, aduh, kong dia suruh kamari maraya dari ujung sana sampe ujung sini. Mar ya so bagitu, kang. Dulu-dulu dang. Atau nyanda hormat bandera. Hormat bandera, angka kaki sabla. Aduh, Utu bilang, pegang talinga. Pegang talinga, kong tarik-tarik sadiki. Mar ya so bagitu namanya katu apa, kang? So apa, so lebe apa, setiap tahun kan katu berbeda-beda. Iyo, nyanda harus bagitu terus, toh. Iyo, dorang mungkin so dong bilang, "Oh, ini so melanggar HAM atau apa." Betul katu. Semoga jo katu lebe tiap tahun so ada peningkatan-peningkatan, so nyanda ada tu babagitu. Perubahan yang lebe bagus. Mar kalo mo pikir-pikir lo, tu babagitu dulu. Torang itu kalo mo lia ini torang pe guru-guru, aduh, torang isin skali. Oh, iyo. Mar sekarang. Oh, sekarang so nyantau tako. Nyantau ni hasil MPLS kalo bagimana. Iyo to. Kalo dulu torang pe hasil tu baplonco bagitu, tu torang tu so gantong kamari gardus di muka bagini. Kong tulis nama apa? Tulis nama, alamat, jenis kelamin, pokoknya tu bagitu dang. So bawa-bawa kasiang. Kong ya bawa-bawa tas plastik, angka-angka rumpu. Kalo pa kita kok dulu kita kan gondrong. Iyo, iyo, gondrong kan. Sama deng pemain band dang. Gondrong-gondrong memang dulu torang. Gondrong-gondrong tu ja sekolah-sekolah dulu. Gocap. Gocap. Nah, dulu kwa gocap tu. Ada tu ja bilang lupus dang dulu. Iya, iya, iya. Oh, iyo. Rambu pendek mar depe tasisa itu panjang. Itu dulu, oh, kong ja se sambunyi tu. Mar tetap dapa. Dapa, dapa gunting. Mar katu mo bacerita torang mo So talalu panjang. Iyo. Jadi torang pe topik hari ini tentang MPLS ramah dan kreatif SMA, SMK Sulut 2025. Iya. Sabantar ngoni boleh iko di acara Forum Kawanua. Forum Kawanua. Ada depe narasumber, ada Pak Jemi James Jermias, S.Pd. Dia sebagai Kepala SMA Negeri 1 Manado. Ada juga Ibu Artini Ngadiorejo, M.Pd. Dia Kepala Sekolah SMK Negeri 1 Langowan. Iya. Deng ada Ade Ripka Boseke, dia sebagai tu peserta MPLS, dia siswa. Deng torang pe host ada sabantar. Iya. Ada Ike Darsono Mamuaya. Oke. Oke, dang. Oke, tong mo bale ulang nih. Jangan lupa ba-SMS, WA di 082195835080. Baik seputar topik atau ada informasi lain, boleh, silakan. Boleh, silakan. Oke. Yo. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, torang so mo bale ulang. Jadi torang pe topik ini pagi, masa pengenalan lingkungan sekolah yang ramah, kreatif, SMA, SMK Sulawesi Utara 2025. Iya. Jadi narasumber sabantar ada Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Manado, Kepala Sekolah SMK Negeri 1 Langowan, deng peserta MPLS. MPLS. Jangan lupa kalau apa, ngoni mo batanya tentang MPLS, tanya pa dorang sabantar. Ini kan masih berlangsung. Iyo, kalau ada usulan-usulan, toh, ada depe solusi mungkin. Solusi, boleh batanya sabantar. Mar memang kalau mo pikir lo, kalau depe apa, depe MPLS ini memang depe tujuannya bagus for torang pe siswa. Bagus, supaya lebih teratur, terarah, deng ter, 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 ter. Iyo, pokoknya terbaik. Terbaik. Semua mulai babaca juga. Babaca dulu lo. Selamat pagi, Baober. Maaf, topik kamaring kata ini. Oh iyo, nyanda apa-apa. Soal operasi patu, kalau ada pelanggaran, so musti ditilang, eksekusi pengadilan, tidak boleh bayar di tempat. Seperti tidak pasang safety belt untuk pengemudi mobil, tidak pasang plat nomor polisi, STNK, serta pajak so lewat. Karena kalau mau bayar di lokasi, uangnya bukan untuk negara, PAD. Betul. Oke. Deng boleh kok ja tilang di apa. Ini dari Frankie. Selamat pagi, Baober. Pagi, pagi. Om Utu deng Om Alo. Memang betul skali, Om Alo deng Om Utu da bacirita tadi. Beda skali tu torang baskola dulu deng baskola skarang. Oh, iyo, beda. Kang, apalagi dulu katu baplonco. Kalo baplonco ada yang, kalo rambu gondrong rupa Om Alo, guru pe mau-mau itu. Dong langsung kase tipis sama deng anggota ABRI. Mar skarang, kalo mo lia, kalo mo pikir dang. Skarang tu, apalagi kalo gondrong. Ya no, dorang kira sto mo baviral. Bagitu, kang. Ma, semoga saja katu tu MPLS skarang depe tujuan lebih bagus. Iyo, lebih bagus. Terima kasih dari Frankie. Oke. Terima kasih. Ini dari Om Burs, kata so talewat-lewat, kata mo babaca. Tetap torang mo baca samua. Iyo. Selamat pagi, Om Utu. Mana Tanta Tin? So rasa beda ni Baober. Maaf ne. Oh, bagitu, eh. Iyo, Tanta Tin ada di Bali. Ada urusan. Masih ada, apa dong bilang, vakansi. Iya, ada urusan di Bali. Ada juga di sana, ada Tanta Meita, Tanta Teti, torang pe ada berapa no, ada berapa dorang. Ada di Bali. Oke. Ya. Ini, kalau masalah jam buang sampah, kan jam 6 sore sampe jam 6 pagi. Jadi kalau boleh kwa buang sampah dari sore sampe malam jo, supaya pagi so nda mo babuang. Ya. Karena subuh torang pengangkut so mo angkut. Salam kebersihan. Ah, sekarang bagini. Rupa ta bilang tadi, kalo torang so mo taru di jalang, kalo torang so mo taru di pagar, itu binatang cuma mo beking ancor. Iyo. Bagitu depe masalah. Dorang tetap nae. So pernah. Apalagi tikus, aduh, kasiang. Ini ada dari Alex. Iyo, Alex. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Om Alo. Aduh, kita dengar tadi, Om Alo deng Om Utu da bilang, so ada bajai di Manado. Aduh, bagimana tu bajai pe model, kang? Kalo bajai sama di Jakarta, rupa kodo. Nintau kalo bajai di sini, rupa ular sto. Bajai canggih. No, torang kasiang ini, sebagai ojek pangkalan, berarti persaingan so lebe seru. Pemerintah tolong pikirkan. Bagimana kalo bajai kata ditunda dulu? Oh. Lantaran torang le ini pe pendapatan so lebe stenga mati. Iyo, makanya katu so apa, so mo tunggu dulu katu no izin, to? Mo tunggu izin, mo tunggu dang depe aturan bagimana. Kong ini dari Jokowe, tabea Baober, Tabea. Utu deng Alo. Tomohon cera Jokowe ini di luar topik. Yo. Soal bajai, langsung dapa inga bemo. Bemo yang banyak kenangan manis serta romantis dan dipastikan ada bajai pasti berlalu dengan mudah-mudahan. Iya. Nyanda macet. Makasih. Terima kasih. Makasih. Ada dari Tante Lance. Yo. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Om Utu deng Om Alo. Kita nyanda talalu senang, talalu setuju dengan bajai. Nah. Dia pe penumpang dang berapa, dia pe mo muat. Nanti Tante Lance lia no sandiri. Lebe bagus kata, lebe bagus dapa inga kok tu dulu-dulu, kang. Lebe bagus kata ini kalo bagimana, kalo beca jo. Oh, beca. Iyo, apalagi di situ ko Om Alo deng Om Utu, kalo torang masih batunangan, aduh, mesra skali. Jadi dapa inga-inga, cuma baku sabla mo dudu. Kong satu mahaga kiri, satu baku kanan. Pura-pura baku malo. Terima kasih, ne. Terima kasih. Cuma kase berbagi kok tu kenangan romantis dulu. Iyo. Mar sama, kita so lia le kok tu bajai ada baku lewat kalamarin. Oh, bagini dang. Dia mo dudu baku sei, no. Iyo. Baku sei. Oh, baku sabla. Asal ngana nyanda basar, ngana goros, cuma for satu orang itu. Ini di FB nyanda muncul kata Baober no. Oh, di jadi Facebook. Iyo, ini torang melalui, Facebooknya ada. Torang melalui YouTube ne, YouTube RRI Manado. RRI. Shalom, selamat pagi dari Ibu Dei Girot Mundung, Sea Mitra. Da buka-buka FB Baober nda dapa no. Iya. Kasiang. Di apa, di YouTube jo, Ibu Dei. Iya. Tapi WA jo te, di tu YouTube bajai jo. WA jo kata tu bajai kata lebe bae bemo, tu MPLS memang sangat baik. Zaman torang 58 tahun lalu maso SD, di situ nya ja laksanakan bagini. Kiranya anak-anak jadi lebe bagus. Oke, thank you. Terima kasih. Yo. Ada Meici. Selamat pagi, Baober. Pagi, Meici. Om Utu deng Om Alo. Semoga sehat deh. Yo. Tetap semangat. Selamat pagi, salam sehat selalu dari Meici. Oke. Terima kasih, Ci. Yo. Ini selamat pagi, Baober, Om Utu, Om Alo, salam sehat. Mengenai bajai, kita rasa bajai ada pasar tersendiri. Kalau satu orang deng barang masih boleh nae ojek. Kalau dua orang deng barang boleh nae bajai kalau dari pasar. Ada pasar masing-masing, ndak mungkin kalau cewek so deng Rok mini, rambu so catok, so semprot parfum, kong mo ba mo ka Mantos Mall, masa kong mo nae bajai. Kita rasa so ada pasar sandiri. Tapi jang talalu banya supaya nda mo tamba macet. Mengenai MPLS, kita rasa nda tepat. Kalau masih ada MPLS, berarti masih ada kecemburuan dari senior-senior mo baplonco. Lebe bae nda usah jo kata. Iyo. Nanti wali kelas yang paparkan saat hari pertama maso, sudah so sekolah, so cukup supaya lebe efektif. Terima kasih, Baober, jaya selalu di udara. Oke, makasih. Dari Boy Boboy. Selamat pagi, Baober. Yo. Om Alo deng Om Utu. Yo. Deng samua penggemar Baober di mana saja. Salam sehat, ne. Yo, Boboy. Semangat for torang pe anak-anak sekolah yang masih sementara iko MPLS. Cuaca cerah di Tomohon. Tomohon selalu hadir dari Boy Boboy. Oke, terima kasih, Boboy. Phil, tadi Phil Ponto. Phil Ponto tadi. Phil, tadi Boy Boboy tadi. Ini dari Phil Ponto lagi ini. Honis, Phil Ponto Honis. Selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu, Om Alo, salam sehat, semangat terus, makin jaya RRI Manado. Terima kasih. Informasi bacarita tentang sekolah sekarang itu tergantung sekolah masing-masing. Ya. Kalau cucu Phil itu tergantung sekolah, iyo, sekarang kata tu itu tergantung sekolah masing-masing. Iya. Kalau Phil kata pe cucu di SMP Advent 2, ya doe dia batelefon. No, sapa ini dia batelefon? Jangan neh, kasiang. Kalau kata di depe cucu di SMP 2, baru maso, mar aman. Oke, hadir Tamara. Yo, oke, makasih. Terima kasih. Yo. Ini dari Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi, Om Utu deng Om Alo. Yo, pagi. Selamat beraktivitas, ne. Semoga jo torang pe anak-anak deng cucu-cucu yang baru masuk sekolah dan mengikuti MPLS menjadi anak-anak yang patuh pada peraturan sekolah. Tuhan Yesus memberkati torang samua, ne. Oke, terima kasih. Mo bilang kwa, noongan cerah, kata. Oh, noongan cerah, mantap. Manado le cerah. Iya, Manado cerah. Mat pagi, Baober, Om Utu, Om Alo. Salam sehat selalu. Cuma mo se info soal sampah. Kalau ndak mo bilang, dorang cuma lewat-lewat kong di luar kana ujang. Taru di dalam, dorang ndak mo angka. Kalau torang ndak ada. Sorry, di luar topik. Kolongan Talawaan panas, matahari so kaluar. Salam sehat jo for berdua dari Bu Siska Talawaan. Oke, makasih Bu Siska. Terima kasih Bu Siska. Ada dari Kopral Jono. Oh, Kopral Jono. Wih, lagu ini ya toh. Selamat pagi. Pagi. Shalom juga. Om Utu dengan Om Alo. Aduh, kalau bicara tentang beca, kita pernah ada pengalaman. Kita ini lama di Jakarta, mar sekarang kata serta pensiun, so pulang no di Manado. Dari tadi bicara bemo, beca, bajai kang. Padahal torang pe apa, MPLS. Torang pe topik MPLS. Iyo, ada cerita kwa. Tu hari kita pernah pangge to, pangge ini di waktu di Jakarta. Bang Beca, Bang Beca. Iyo, Bang Beca, Bang Beca. Kong abang beca datang. Kong dia, torang ini ada tiga. Kong kita tanya pake bahasa Manado, "Bang, tong tiga boleh mo muat?" Kong abang balas pa kita, "Tong saja, tong satu aja tidak muat, apalagi tong tiga." Aduh, bagitu lo depe pengalaman. Iya, betul ini Kopral Jono. Kalau bahasa Manado kan tong tiga itu torang tiga maksudnya. Ini tong ini. Iyo, mar katu itu tukang tong aer. No, tukang beca kira tong aer. Tantu bilang, "Tong satu aja nyanda muat, apalagi tong tiga." Ah, bagitu musti. Iya to, musti ja kase katu bahasa Indonesia ka sana. Jangan bahasa Jakarta kong pake bahasa Manado. Ini, selamat pagi, Kobar Kober, Utu dan Alo di luar topik. Kore akang ini PLN, ini kabel-kabel so tidor di tanah nyanda manimpang, bahaya kalau ada strom. Iya. Makasih Yos R Madidi. Betul sekali itu, Pak Yos. Sama yang kitong da bilang kalamaring no ini. Nintau ini daerah so jadi daerah kabel pe banya. Musti ko ada penertiban, kang. Itu le, so mo biking apa kote, tampa jumuran baju kalau dong. Jumuran. So nintau itu kabel listrik, kabel telpon, kabel wifi, so baku cako kabel samua. TV kabel, Malimbuku. So malimbuku. Iyo. Ini ada dari Lisha Tampi. Pagi. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Om Alo. Salam sehat jo samua ne. Yo. Mudah-mudahan jo deng Tondano mo ada bajai. Nah. Berarti Lise Tampi suka bajai. Oh, iyo. Datang ambe jo di muka kantor wali kota banya. Daripada dorang cuma kase panas di ujang. Boleh sto kalau cuma di lorong-lorong, kalau so di jalang basar kasiang. Iyo. Mar kalau di Tondano deng Tomohon rupa jarang-jarang dengar macet kwa di sana. Iyo, jarang-jarang dengar macet. Masih boleh sto. Dan di sana kalau masih banyak le tu apa, ojek-ojek pangkalan. Oh, iyo. Dorang kasiang pe pangkalan itu ada di pertigaan, di perempatan. Tu di muka-muka lorong, to. Muka-muka lorong. Mungkin sto mo suka rasa nae bajai ini, Tanta Lise ini. Oh, kasiang. Iyo, to? Ini pagi bae soal MPLS sah. Iyo. Sah saja. Ya. Yang penting le soal budi pekerti, adab, cara berpakaian, seragam le ndak kalah penting. Salam semangat dari Bitung, Family 18. Oh, Family 18, iyo. Makasih. Torang pe ibu deng bapak, dorang itu pengusaha apa? Oh, ja bajual. Apa kote ja bilang itu? UMKM. Apa itu? Oh, UMKM. Oh, ya, ya, ya. Ini dari Herdelin Bawotong. Pagi, Baober. Pagi, pagi. Om Utu deng Om Alo. Yo. Dua ganteng so bacerita. Bicara tentang topik, itu dulu. Itu dulu kata MOS. Sekarang MPLS. MOS, MOS. Oh, itu kalau MOS kan di, apa itu dong bilang, di mahasiswa-mahasiswa. Di universitas-universitas. Semoga anak-anak mematuhi peraturan sekolah dan menjadi yang lebih baik. Terima kasih. Oke, terima kasih, dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, Om Utu, Om Alo. Di tahun ajaran baru ini mo bilang kwa pa guru-guru, ajar se disiplin, ajar se disiplinnya anak-anak, karena anak-anak zaman sekarang so banya tu so nintau sopan santun. Ya. So nintau etika tentang disiplin. Kong, ya, do e so bilang jang batelefon. Iya. Kong bicara bajai lebe bae untuk Dishub, tunda dulu kata, itu kase perbaikan dulu itu jalan banya rusak deng banya lubang. Makasih, cuma itu jo dulu. Oke, makasih. Ini dari Lani. Selamat pagi, Baober. Lani. Yo. Om Utu deng Om Alo, mengenai bajai, kita kase masukan kwa pa RRI. Ah, kiapa? Coba angka di dalam, supaya ada dialog interaktif antara masyarakat dengan kan pengusaha. Itu mungkin pengusaha bajai yang rayu pa pemerintah supaya kase akang bajai di Sulawesi Utara. Terima kasih, ne. Oke, makasih. Nanti ini saran torang langsung kase bilang pa torang pe pimpinan. Mo kase masukan, sapa tau boleh jadi topik. Ini Pak Buts, MPLS tingkat SMA, SMK. Pasti berkesan kalau masa Pak Buts kata dulu ada orientasi P4 deng Undang-Undang Dasar 45 deng Pancasila. Betul sekali. Betul, betul. P4 dulu. P4. Jadi dorang bilang itu P4 itu apa kote itu? Pengamalan, pokoknya itu ada P, tentang Pancasila, no? Pancasila. Pengamalan Pancasila depe terakhir. Pengamalan Pancasila. Banyak sekali di, termasuk etika, ngana etika bagimana. Iyo. Bagus itu, Pak Buts. Dari Christopher S. Oh, pagi, pagi, Om Utu deng Om Alo. Yo, pagi. Di daerah laeng, tu bajai so dilarang beroperasi. Mar? Lantaran melewati batas ambang emisi di perkotaan. Oh. Itu jo ne. Oke. Sedangkan untuk MPLS, kalau menurut kita bagus. Bagus. Yang penting katu, depe materi sesuai. Iyo, te. Iyo. Makase ne. Oke, makase, Christopher. Ya. Ini pagi, Om Utu deng Bung Mike. Yo. Tentang bajai, bukan sambarang bajai. Ini mungkin bajai listrik karena full AC, murah meriah bagi pasangan muda. Bisa dia antar sampe muka tampa kos-kosan, muka pintu tinggal maso, aman, tenang. Oke, terima kasih. Jang lupa pengucapan Langowan, banyak fans Pro 1 di sana. Oke. Rian Malalayang. Oke. Oke. Ih, orang Malalayang mah bilang pengucapan mungkin tinggal di Malalayang, mar orang Langowan. Orang Langowan. Ah, bagitu. Iya. Bagitu, Reen. Iya. Oke. Ada Oma Marice. Oh, pagi, Oma Marice. Ubur-ubur ikan lele. Pagi-pagi so makang bubur. Iyo. Atau nyanda lama so mo maso le bajai le. Terima kasih. Oke. Selamat pagi, Baober. Ini Billy Dendeng di Watudambo 2. Iya. Info Watudambo cerah ceria. MPLS memang dibutuhkan, mar tu pelonco so boleh kase ilang. Dapa inga waktu dulu SMP, depe nama MOS atau masa orientasi siswa deng P4 Pedoman Penghayatan dan Pengamalan Pancasila. Oh, iyo, itu no. Oh, itu. Ah, betul itu. Pedoman Penghayatan dan Pengamalan Pancasila. Pedoman, yo, makasih, Bil. Pengamalan dan penghayatan. Kasiang, so lama sekali to. So lama sekali. Nya ja belajar tu dia. So nya dapa inga. Padahal itu bagus. Iyo. Tentang Pancasila to. Ada dari Ananda Suryanto. Pagi, Ananda. Pagi, Baober. Ambil sudut pandang lain kwa. MPL sebenarnya bagus. Siswa yang baru maso, dengan adanya MPLS, dia boleh langsung mencari pertemanan satu angkatan, tidak hanya teman sekelas, karena semakin banyak relasi, semakin bagus toh. Betul. Betul. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Alo. Bicara bajai, odo, Manado, ada jalang nae gunung, turung gunung, apalagi di Pakoa, jalan 17, ado, kita pernah di Jakarta nae bajai, memang gampang katu. Mar, kalo da isi tiga orang kong laju, sama deng mo malintuang kwa. Iya. Utu, torang ibu RT mo bilang, kang, kiapa itu beras nae trus, nae trus, kong semoga pemerintah boleh mo atasi. Makase ne, dari Rita di Kawangkoan. Oh, makase, Ibu Rita. Beras nae trus. Iyo, beras nae trus, iyo. Apalagi kalo mo pengucapannya nak mo turung, nae trus, ya, tau le. Ini so nya mo makang beras, ini so nya mo makang nasi, so stenga mati ini. Nasi rasa doi ini. Ubi saja so lebe mahal. Apa itu, Milo so lebe mahal. Nah, ya, so serba nae samua. Iya, Opa Joni, selamat pagi. Opa. Om Ober, Om Utu deng Om Alo. Aduh, Om Utu dapa lia bringus, kang. Kenal sto asap bajai. Aduh, sudah jo kalau bagitu. Semua bringus samua torang kalau bajai maso. Terima kasih dari Opa Joni di Tondano. Makase, Opa Joni. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Om Alo, deng Tanta Seska Onibala Sanger. Ya. Salam sehat samua, cuma mo bilang, paso cerah, sorry, jarang-jarang hadir, mar tetap monitor dari bangun pagi sampe malam tetap hadir. Bagitu jo Baober, jaya di udara, Tuhan berkati torang samua. Oke, makase, terima kasih. Tanta Seska. Ada dari Nona Yulita Rompas. Selamat pagi, Om Utu. Kiniar, Kiniar. Cuaca Kiniar Tondano cerah. Oh. Semangat jo ne. Oke. Apalagi buat torang pe ade-ade yang so mulai sekolah. Oke, makase. Makase. Iyo, ini selamat pagi. Jang batelpon. Di batelpon. Selamat pagi, Om Utu deng Om Alo. Yo. Kita herang le. Sapa pe ide kwa mo kase maso tu bajai di Manado? Sekarang so era modern. Masa kase maso transportasi jadul? Salam for Kadis Perhubungan Manado, Pak Jeffrey Worang, tolong tinjau ulang depe izin. Ya. Salam sehat dari warga Taas. Oh, kasiang. Torang ada bacerita bajai tadi, padahal torang pe topik MPLS, ramah dan kreatif. Itu kwa cuma depe tamba-tamba sebenarnya. Tamba-tamba, iyo, depe dorang bilang bumbu. Depe bumbu. Ini ada dari Bung Vlog. Bung Vlog. Pagi. Pagi, Bung Vlog. Baober, Om Ut deng Om Al. Oke. Cuma mo bilang, di luar negeri lagi penyediaan taksi tanpa driver. Oh, di sini kwa kiapa kong bajai? Terima kasih. Cuma ada mo batanya, kang. Nya cuma inga bajai mar nya ada depe driver. Iyo, sto. Pake remote. Yang ada depe sopir ini, iyo to. Kage jurusan Tuminting, tau orang Sario ini. Selamat pagi, Baober. Pagi. Keke Wondal, Tataran Satu, Om Alo deng Om Utu, salam sehat samua ne, makase. Ya, oke. Ini torang so dapa baca samua. Iya. Ada le yang tong mo baca? Ini ada dari Ria Wagei. Yo, pagi, Ria. Selamat pagi, Baober. Sukses selalu ne. Oke. Cuma kong mo tanya, bukan mo tanya bajai. Mana dang Bunda Tin? Oh, masih di Bali. Sabar-sabar jo. Sabar. Aduh, mar. Yang penting Bunda Tin, yang penting ada sehat-sehat, Bunda Teti, Bunda Meta, yang ada sehat-sehat. Betul. Iya, gitu. Dari Pak Hans Mumak. Oh, Pak Hans. Selamat pagi, Baober. Yo. Orang Kanonang hadir. Cuaca Kanonang dan sekitarnya cerah. Salam jo ne for Om Utu deng Om Alo. Kanonang karu kami. Oh, Ca Tumawoi, Ca Kuman. Oh, reken ya. Jang lupa. Tanggal lupa smokol. Hari Minggu pengucapan. Oh, iyo. Ober bale ulang kata ini. Iyo. Dulu oto beca, kalau anak-anak dulu bilang oto kodo. Iya. Dari Jepang. Makasih, Pak Yos. Oh, iyo, no, dorang ja bilang to. Iya, ada Ananda Suryanto da bilang ada tambah lagi. Sama kata deng mo maso karja no, ini MPLS. Kalau langsung karja dengan sedevisi, bagaimana cara torang mo akrab dengan divisi lain? Oh, begitu dang. Ini terakhir. Yo. Dari Alce Sumampo di Tanggari. Pagi, Baober, cuma mo tanya mana Tanta Tin. Oh, itu jo ne. Oke, makase. Yo, ini ada dari Mamat. Terakhir sekali. Om Alo, Om Utu, sama deng lagu to. Oto beca, oto kacili, kase lari. Kase lari kancang sekali. Sampe di tampa bola tacabu. Depe orang bingo sekali. Oke. Oke, dang. Baca samua nih. Yo. Yo, makase. Jang lupa sabantar ada Forum Kawanua. Forum Kawanua. Tentang MPLS. MPLS Ramah dan Kreatif SMA SMK Sulawesi Utara 20 2025. 2025. Oke. Yuk. Yo, nanti torang baku dapa ulang, ne? Yo. Besok jam 7 pagi. Jam 7. Oke, selamat pagi samua. Dah.